Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat. Saleuem peumulia sabe-sabe dari lôn keu droeneuh mandum bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Alkhusus nyang na di lintas timu, uroe nyoe lôn keuberadaan jih na di Peureulak, kota juang, kota pahlawan, kota teuntra-teuntra tangguh inoe masa awai. Nyoe ka meucatat nama seujarah panglima-panglima nyang hana meunyeurah inoe keuh di Peureulak. Panglima-panglima nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan nyoe na di Peureulak. Keumudian panglima-panglima geuba nama Syahidan, Syahidun nyoe di Peureulak. Hana geuteurimong peurintah daripada soe mantong beujuang ateueh ideologi peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe na di Peureulak. Nyoe lôn di kota Peureulak. Soe mantong droe-droeneuh nyoe nyang na di Peureulak nyang toe sekitar nyoe, jak taduek-duek tamupakat, tajak sharing-sharing, tajak peugah peue nyang seusunggoh jih teuntang peusoalan Aceh uroe nyoe. Nyan, Teungku Fauzan, aneuk muda nyang mantong seumangat that lam peujuangan. Ya, ka beureh. Jadi uroe nyoe kheun roadshow ideologi uroe nyoe. Jadi jak tapeutrang peusoalan Aceh bak aneuk bansa langsong, kon seukeudar bak siaran langsong mantong. Nyan Panglima Om. Teuntée nyoe mandum pasukan. Nyang keudeh na Panglima dan Awak Man. Nyoe mandum ureuëng-ureuëng di Peureulak. Jadi lôn di Peureulak di Aceh Timu. Teumpat basis, basis pasukan-pasukan nyang hana meunyeurah. Kon basis KPA dan PA kon. Basis bansa Aceh. Karena uroe nyoe bicara ateueh nama bansa. Hana bicara ateueh nama keulompok-keulompok. Tinggalkan keulompok ilée. Meusaboh droe ateueh nama bansa nyang kheun DCRR. Uroe nyoe DCRR nyoe meulakukan roadshow ideologi, jak keulileng, jak peutrang masalah ideologi. Jadi peusoalan Aceh uroe nyoe harôh takeumbalikan bansa Aceh. Jadi nyan keuh kata peungantar lôn keu ureuëng-ureuëng droe mandum. Alkhusus toh nyang na panglima-panglima nyang na di Peureulak jak keunoe. Jak keunoe tameusapat, tajak diskusi, tajak sharing, meunan cerah, meunan beukah. Jak keunoe laju. Jadi hana meucéh jak peugah-peugah di likot-likot. Uroe nyoe tajak meusaho droe teuh, tameusaboh droe teuh, meuban seunisab lagée doa. Nyan amanah wali. Rencana keudeh u Panton, ureuëng nyang meupeugét pertemuan. Nah, nyoe ka ban-ban ka tamong, lôn tamong ju. Soe droeneuh tinggai neupeuturi. Nyoe geutanyoe sambil rilek, jieb kupi, jieb kupi. Kupi. Tajieb kupi. Jadi nyoe mandum lintas barat, lintas timu, lintas teungoh nyan tanoh ié droe teuh wajéb tajaga. Wajéb tapeuseulamat dari keuhancuran di MoU Helsinki ka 17 thon nyoe, hak liak bansa Aceh. Hanjeuet lé seungab. Beudôh. Jadi nyang meurasa droe darah Aceh, nyang meurasa droe bansa Aceh, beudôh. Peuseulamat tanoh ié droe dari ujong timu, ujong barat, ujong teungoh. Seulamat mandum. Nyan hak bagi geutanyoe untuk taseulamat bansa. Ilôn di Peureulak. Nyoe lôn peugöt siaran langsung di Peureulak, di basis peujuangan. Jadi soe mantong nyang meurasa toe-toe jak ngon kupi nyoe jak tanyong pat ngon kupi nyoe, jeuet lôn sampaikan. Kru seumangat, Junaidi Adi, Ramadan, Wahid Wahid, Amirul Kisra. Tamong, gabong, sapat, mupakat, peugah haba lagée cerah meunan beukah, hana som-som. Jadi peujuangan kon peujuangan nyang som-som. Peujuangan beujeulaih, nyoe ka canggih. Ka canggih uroe nyoe. Beudôh. Ha, jadi hana peue teumakot. Beugadôh urat teumakot. Bansa Aceh hana urat teumakot. Ha, nyan meunyoe droe meurasa bansa Aceh hana pakék urat teumakot. Dari indatu hana geuyue boh urat teumakot demi talawan peunjajah. Demi talawan nyang zalim-zalim. Ha, jadi uroe nyoe, geutanyoe u mandum bansa Aceh ban seunisab lagée doa. Hana keucuali. Hana keucuali. Nyang meurasa droe udeb lagée amanah indatu. Ha, jadi lagée nyan. Ha. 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 Jadi, soe nyang keuneuk tamong, tamong laju. Ha, kirém saleuem keu syedara-syedara nyang na sekitar Peureulak. Kirém saleuem sekitar Peureulak, soe nyang na Peureulak dari ujong Peureulak sampai keudeh u Teumieng. Toe nyan, Langsa, toe bandum nyan. Idi, toe bandum. Jak keunoe meusapat. Lôn sampai singoh na i Peureulak. Ha, lheueh nyan lôn ka lôn beurangkat lom roadshow ideologi. Ha, jadi nyan mandum geutanyoe tujuan jih peue? Tajak silaturahmi. Roadshow berarti perjalanan, perjalanan silaturahmi. Ha, jak peutrang, karena ukeue setelah tapeugöt 6 uroe raya di Bireuen, tapeugöt i Pidie. Jadi dari ureueng syedara-syedara nyoe di Peureulak, tajak sampaikan bahwa di Pidie nyoe akan tagok-gok dunia. Tagok-gok bansa, tagok-gok nasional. Jroh Teungku Aceh. Ha, teurimong gaséh, saleuem dari Teungku Aceh keu syedara-syedara nyang na sekitar nyoe di Peureulak. Ha, jadi lagée nyan keuh tamong laju, soe-soe nyang ingin bergabung, tamong laju. Nyoe tanyoe rileks. Ha, nyoe hana treb mungkin 30 menit ka jeuet. Ha. Aziz Bengkel. Jroh Panglima Aziz Bengkel di Bireuen masalah lôn. Saudara lôn, syedara lôn. Ha, jadi dan lain-lain lôn jamak mandum ureueng-ureueng droe nyang ka neugabong dalam siaran langsung Syekh Igam. Geutanyoe tafokus gohlom taboh tanggai, reuncana geutanyoe akan tapeuduek rapat rayeuk lagoena di Pidie. Jroh Teungku Jafar Jafar. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Dan saleuem peumulia lôn keu ureueng droeneuh mandum, pat mantong droeneuh tinggai, nyang alkhusus di Peureulak sekitar jih, dan u mandum lintas barat dan lintas timu, lintas teungoh. Geutanyoe ban sinisab lagée doa, geutanyoe tamusyara. Jadi hana peue keu khawatir-keu khawatir udeb ateueh tanoh ie droe teuh. Hana peue ragu-ragu, hana peue teumakot-teumakot, peugah lagée amanah indatu. Jahrul Huda, Fahmi Zura, Fahmi Zura, Pak Nas, terus semangat keu droeneuh mandum. So. Oh, Lancu. Lanjutkan, Teungku Aceh. Mantap. Merdeka harga mati. Kon partai nyang taramah. Merdeka nyang geuyue cok. Hana otonomi, hana geuyue cok, federal hana geuyue cok. Merdeka. Keupeue tajak ramah, keupeue tajak raba nyan partai nyan. Jadi uroe nyoe keumbali bansa Aceh bak garéh peujuangan. Jadi hana cara laén. Jadi nyoe nyang peureulée peugah uroe nyoe. Iqbal, tamong laju. So, saudara-saudara lôn nyang na di Peureulak, mandum ureueng droeneuh, jak keunoe, jak langsung, meurumpok langsung, peugah haba langsung ngon lôn. Peue nyang peureulée neupeugah? Nyoe na lôn di Peureulak. Muhammad Syarial Malasi, Iqbal, Khairul L Malaki, Teungku Aceh, lôn jamak keu ureueng droe mandum. Ha, nyoe hana tamong laén-laén kiban, ho ka dum. Tamong gini. Nyoe hana trép lôn preh. Ha, karena nyoe sekedar lôn peuturi droe, lôn peutrang droe, pat lôn tinggai, pat lôn beurada, pat mantong lôn tinggai, pat mantong lôn tinggai, pat mantong nyan lôn peugah, hana haba laén. Haba peusaboh droe, peukuat droe, cok alih keumbali masalah Aceh oleh bansa Aceh. Karena 17 thon phak riak, hana jalan keuluar sapeue-sapeue. Rakyat seungsara, TNA GAM, TNA inong udeb lagée hana tateu'oh, lagée ureuëng ka rhot roh tu. Karena ka sengaja dipeurhot roh oleh para petinggi-petinggi hana tanggung jaweueb. Maka oleh sebab nyan nyang meurasa droe teuntra GAM, teuntra inong, beudôh peukong barisan lagée sot. Hana cara laén. Nyoe keuh solusi. Syedara-syedara lôn, ha, peue Teungku Raja Amphon, nyoe lôn na di Peureulak Teungku Raja Amphon. Teungku Indra. Marhaban. Terus seumangat keu droeneuh mandum. Nyoe lôn kon di Jakarta, nyoe kon di Jawa lôn, di Aceh, di tanoh ie droe lôn. Ha. Jadi nyan ban haba beujeulaih meunan cerah meunan beukah. Jadi hana peue neujak pasang urat-urat teumakot di ureuëng droeneuh. Bansa Aceh nyoe hana urat teumakot. Bansa Aceh bansa nyang siap meulawan, nyang siap fi sabilillah. Mujahidin-mujahidin nyoe keu na di Aceh. Terus seumangat keu mandum-mandum bansa lôn, nyoe lôn lakée meuáh mandum keu ureuëng droe karena nyoe hana treb. Bergabung biasa mantong, neupeugét statement bak biasa mantong, karena nyoe hana lôn peutreb, siat treb sagai. Ha, jadi meunyoe neutamong ureuëng-ureuëng nyang ka biasa, lôn lakée meuáh hana payah lôn tamong ilée, kecuali ureuëng nyang lôn kalon nyang hana biasa, jeuet lôn cok. Meunan Teungku Indra, lôn lakée meuáh, keu amphon, karena hana treb. Bék enteuk pakon hana lôn cok. Hana lôn cok kali nyoe, karena nyoe siat sagai lôn peugah haba. Jroh Teungku Ramli Usman, marhaban, Raja Indra Teungku, Bereh, Teungku Amphon. Hana pakat muprang, Teungku Amphon. Hana pakat muprang lé, Teungku Amphon. Karena le that ureuëng ka mangat-mangat, keumané até muprang lom. Nyoe tapakat meusaboh bansa ateueh DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Lewat revolusi tamainkan kali nyoe. Ha, jadi hana lewat perang. Jadi non violent, dengan tanpa kekerasan. Hana meu'en kekerasan. Karena geutanyoe uroe nyoe peureulée tapeusaboh droe teuh sibagai woe maruah Aceh lagée sot. Ha, nyoe nyang peureulée. Muda wali-wali, terus seumangat. Ha, nyoe siat treuk sagai-sagai lôn lakée meuáh keutika lôn harôh lôn peumaté, lôn hentikan siaran langsung nyoe, tinggai lôn preh cara-cara nyang toe sekitar Peureulak, jeuet neumeusapat jinoe bak warong kopi. OJ. OJ padub? Om J Kopi. Ha, jadi soe-soe nyang toe-toe sekitar di, neujak. Neujak keunoe, nak tanyong langsong-langsong ju. Peue nyang na hana paih bak pikeran tu, na lôn inoe. Ha, ban. Jadi, hana peue ragu-ragu. Lôn hana peungawal dari si A si B bansa tu. Bék teumakot na peungawal, hana. Hana peungawal, karena lôn kon jak pake keunoe. Lôn jak sampaikan bahwa ideologi Aceh kon partai nyang yue ramah, kon partai nyang yue raba, kon menyerah nyang yue perjuangkan, tapi perjuangan harga mati merdeka nyan nyang yue perjuangkan oleh Amanah Teungku Hasan di Tiro. Jadi nyoe muphom. Jadi uroe nyoe tafokus aksi geutanyoe saboh droe tu di dalam, ya, nyan panglima-panglima Peureulak. Ha, kon dong tanggong. Ha. Jadi, nyoe keuh meunan, uroe nyoe geutanyoe ateueh nama bansa Aceh. Hana nyang tapeubeda-peubeda. Nyoe tapeuék roh keumbali teuntra-teuntra nyang ka hana soe pakoe. Tapeuék seumangat, takuru-kuru seumangat, nyan amanah wali. Han jeuet sagai-sagai geutanyoe tai jeuet keu lamiet nyang han jeuet, nyang hareuem bagi tuboh bansa Aceh jeuet keu lamiet nyang hareuem. Karena bansa Aceh kon bansa lamiet. Bansa Aceh nyoe bansa peujuang, bansa nyang na maruah dan martabat. Ha. Kiban di Aceh, ureuëng jaga ureuëng kupi pakai jilbab, nyan ban hakikat udeb di Aceh. Hana lagée bansa laén. Jeuet lagée-lagée heuet, lagée leumo, lagée kaméng, hana jiteupeue maruah droe. Peu kheueh di Aceh bék tapeuseulamat nyan? Wajéb peuseulamat. Harôh tajalankan ngon huköm Al-Quran dan hadis, kon huköm laén. Han jeuet tajalankan huköm laén. Nyang kriet-kriet tuboh jih. Nyoe harôh muphom. Jadi, peujuangan panyang kon geuyue cok Pancasila. Peujuangan panyang kon geuyue cok partai. Peujuangan panyang geuyue cok merdeka, hana laén. Jadi, nyoe harôh muphom, syedara-syedara. Jadi, bék na weueh-weueh ureuëng droeneuh. Roh keumbali meusaboh droe. Meusaboh droe tagerakkan deungon keukuatan rakyat. Tagom droe tuban Aceh mandum, nyang payah plueng mandum. Hana payah use lé tanyoe, plueng mandum. Karena nyang ka meulanggeh daripada ideologi perjuangan. Jadi nyang lagée nyoe, lôn na di Peureulak nyoe, jeuet lôn diskusi soe na syedara-syedara nyang sekitar Peureulak, nyang teumanyong-teumanyong lôn barokon pat hana iwoe, peugah haba rayeuk-rayeuk that bak media nyoe lôn na inoe. Ha, kon lôn nyang pake, lôn jak silaturahmi ngon bansa lôn nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan. Nyang hana glong timang hana peue jak keunoe, hana peue jak meupok lôn tadi. Ha, jroh, lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.